Muatang proyek Singaraja Denpasar, Pemerintah Provinsi Bali ngewewehin pawangunan shortcut Singaraja Mengwitani ring titik 11 miwah 12. Parindikan punika kabaosang olih Gubernur Bali Wayan Koster. Pawangunan punika jagi kakawitin risampun samian shortcut titik 1 kantos 10 kapuputang warsa 2020. Kalih titik sane kawewehin inggih punika shortcut titik 11, 12 ring wewidangan Desa Ambengan, Kecamatan Sukasada. Rauh mangkin, shortcut titik 3 nyantos 4 miwah shortcut titik 5 nyantos 6 sampun mamargi. Pat titik sampun puput warsa sane mangkin. Pawangunan kalanturang ring shortcut titik 1, 2, 7, 8 miwah 9, 10 warsa sane jagi rauh. Gubernur Bali, Wayan Koster mapangapti, pawangunan shortcut mangda kalanturang ring wewidangan Bangkiang Sidem, Desa Ambengan, Kecamatan Sukasada. Punika kadapdapin, risampun ngamolihang pawara saking Kementerian PUPR RI. Titik 1 kantos 10, kapuputang warsa 2020, kalanturang antuk titik 11, 12. Pelan-pelan dulu, selesai dulu sampai 10. Begitu itu mendekati selesai, kita tambah 11, 12. Tapi sudah sempat ngobrol ke pusat? Sudah. Sudah. Saya sudah bicara dengan Menteri PU, dengan Balai juga. Sudah dapat. Karena ada yang belum, ya, harusnya sampai Sampai Ambengan. Sampai Ambengan, sampai Ambengan baru benar. Jembatan ini dihajar dulu. Ya, jembatan itu dulu. Berarti di situ titik 12 ya, Pak, ya? Ya. Ya. Bangkiang Sidem itu loh. Apa rencana jembatan, Pak? Jembatan. Ya, ini bentuknya apa kan nanti teknis mereka ya. Kira-kira jembatan. Sudah dapat angin segar gitu, Pak, dari kementerian? Selesai dulu ini pokoknya. Pasti bisa. Pasti bisa. Targetnya kapan, Pak? Ya, mudah-mudahan 2021 paling lambat selesai yang ini, lanjut lagi. Gubernur Koster ngaptiang, pawangunan kalanturang antuk shortcut titik 11, 12 mangda kasanggra becik, antuk ngardi kasumakenan pawangunan sawewengkon jagat Bali. Komang Yuda, Bali TV.